ГӀалгӀайчоьнан территори Нохчийн Республикана дӀаелла бохуш митингехь лаьттина нах дӀасабевлла. Ӏедалша кхидӀа дуьхьалонан акци дӀаяхьа бакъо шайна ца елча, гулбеллачара ламаз а дина, шайн черарш схьа а гулдина, трибуна дӀаяьккхира. Магасера хьалха къевлина хилла некъаш даьстина ду. Майданахь бисина ха деш бу полисхой, амма гӀагӀ диллина машенаш цигара дӀаяьхна. 10 шо долчу Берлинан вахархочо полице мукӀарло дина 8 шо долу нохчийн кӀант шен карах велла хилар. Цо дийцарехь, тӀекаладинчу цӀан хьалха велосипедехь вогӀучу кӀантана тӀе балкона тӀера 15 кийла хир йолу гуьйриг кхоьссина цо. Нохчийн кӀант кхелхинера кху беттан 14-чу сарахь. Берлинера Morgenpost цӀе йолчу зорбан гӀирсо дийцарехь, цу кӀанта дуьйцург догӀуш ду тешаша дийцинчуьнца а, видеокамераша дӀаяздинчуьнца а. Делахь а полицино дӀа ца лаьцна зуламхо, хан жима ву аьлла. Талламхошна хетарехь, нохчийн кӀант вен я лазо дагахь ца хилла иза. Дагестанан полицино лаьцна дукха хан йоццуш йийна карийначу Омарова Калиматан доьзалера ахча даккха гӀоьттина ши стаг. Калиматан да-нана дехачу хӀусамна гергахь долчу тӀекаладинчу цӀенонан лифт чохь кехат карийна йийначу 8 шо долчу йоӀан нене хьажийна долу. Муьлш бу ца хуучу наха 2 миллион сом доьхуш хилла цуьнгара бер долу меттиг юьйцург. Ахча даккха гӀоьттина хилла Каспийскера, Леваши эвлара ши вахархо. И шиъ къера хилла шаьш динчунна. Нурмагомедов Хьабибас латкийча ву ша, нагахь иза боксан низамашца тасавала реза хилахь аьлла, дӀахьедар дина Америкерчу боксан чемпионо Мейвезер Флойда. Цо билгалдаккхарехь, цуьнан Ӏалашо ю 2018-чу шарахь Макгрегорца леттачул тӀаьхьа даьккхинчу ахчанал сов 100 миллион доллар даккха. Мейвезера дийцарехь, Оьрсийчуьрчу латархочун профессионал санна лела дезар ду рингехь а, рингал арахьа а. Нурмагомедовс Мейвезер лата кхайкхира кху беттан 14-чохь. И дӀахьедар тӀехь долу видео Инстаграмехь арахецнера боксан менеджеро Блейк Деджуана.